Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Tur dia un ganadó garantisa di mil florin ku kada kompra di weganan partisipante di Lotto. Awe mi ta kumpra Lotto mi gano. Kachi kachi. Awe mi ta trit paso ma gano. Kachi kachi. Tur dia chens pa gano. Kachi kachi. Ha ku katochi so dia kuando big four. Mini mega ku mega plus. Kachi kachi. Lucky tres Kòrsou multi Lotto sinku. Kachi kachi. Insta cash ku Lotto di dia. Ku kada kompra di weganan di Lotto di mèrdia òf anochi ta risibí un sèt di number di Kachi Kachi. Kampaña ta válido te ku 31 di desèmber. Ban p'e! Lotto, e loteria di Aruba, kambiando bida. De temporada di fin di aña, Luna e bisi un bendicion. No ta importa unda bo ta, Seita ta conecta. Ring di alegria, ring di bendicion. Un danki na Seita, treciendo conexion. Live ring tanto muziek, YouTube riba repeat. Happy Pam di Pasco. Ring di Seita, nos ta canta. Basta mundo, conecta bo. Ki magia di Pasco. Pa nos tur ban celebra, fin di aña ta cerca, den ambiente familiar nos ta fiesta sin igual. Cu e pannan saludabel, fresco y delicioso, ay esta sabroso. Eat fresh at Subway, eat fresh at Subway, eat fresh at Subway, hey! Subway, e restaurant preferi di un y tur y esun di mas espacioso, ta desea henter pueblo di Aruba Feliz Dia di Fiesta! Bon dia, well mi nomber ta Ruben Florencio. Mi ta splika boso algo di e problema di lenga ku mi tabatin. Ku mi no por a saka mi lenga ni mishi mishi dor di boka. Tabata hopi dificil, dor mi lenga ta pega. I varios hende na Aruba tin e problema ei. I mi a bai un dokter i el a konvensé mi pa no hasié. Si mi kier hasié, el a konvensé mi ora mi no hasié. I esei par basta aña mi ruman a rekomendá mi pa bin Dokter Bermudez i mi a disidí di bin kinan. I Dokter Bermudez a rekomendá mi pa hasié e manera di laser fenotomia ei. Eri mi a bisa si lo ta great. Anto bra ayer el a yama mi bisa mi ku mi por pasa awe i mi a pasa i nos a hasi e manera di laser ei sin hangua, sin anestesia, sin dolor i awor ke mi ta hopi bon pasobra mi por saka mi lenga manera bo a i ami lo rekomenda kualke hende ku tin mes un problema ku mi ei òf ku mi tabatin ku nan bo bikinan i papia ku Dòkter Bermudez ku e lo por hasié pa bo. E lo ta hopi great pasobra bo por saka bo lenga bek. E lo ta hopi bon. E e, kabi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hambo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer. Pero promé, laga mi pasa bishita Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Quesadilla chalupa cu beef cu steak cu chicken ki bo kier Upsize, dale cu fiesta fries e ta the best Bo kere suave, bo kere duro, tur taco nos tine Dale keshi riba dje, p'e complete Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Bo ke bestel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Sabor ta candela de la, Taco Bell tin e co domina Y un por compara, live mas den carnaval Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Pasa Taco Bell awe mes y live mas. Ecotec tene un bia mas! Pagi completamente gratis! Si, pa bo! Pa bo y nan! Pa bo cu ta coba pul y coba pos, pa boso tur! Ecotec tin e baki completamente gratis! Shonan, si bo ta bay renoba, construi, of coba pos, of coba un pul, tur loke cu ta resto di bloki, resto di concrete, resto di santu, calichi, Pavers ku bo por yena un diesinku yar òf un binti yar kompleto, e baki ta kompletamente gratis! Dis yama Mister Bucket na 594 3757, Mister Bucket ta pasa kontrolá si tur kos ta oke i nos ta deliver e baki pa bo! Yama nos na 594 3757 i Mister Bucket ta ei mas serka di bo! Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di kompras lokal. Un kreashon úniko, dinámiko i spesialmente pa bo. Hasi bo kos. E tarheta ku pagonan mensual konfortabel, sin tur e gastunan adishonal i sin komplikashon. Hasi bo kos. De Florin Card Efectivo di CMB. Bo amigo. Aruba! Bin celebra cu nos 70 aña di Carnaval! Seitar ta presenta A Tribute to 70 Years of Carnival Music, Carnival Music, Carnival Music, un concierto di gala cu boso no kier perde! Perde! Prepara bo mes pa biaha door di ritmonan y melodianan di nos cancionnan di Carnaval presenta pa un big band masha grandi mes, acompañando nos local legends, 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 cu lo repasa shete decada di roadmarchnan di Aruba su Carnaval! Join nos 5 di januari den Renaissance Convention Center pa e evento historico aki. Ticketnan ta bai ta obtenibel via pay dot away pa solamente shen dollar, shen dollar, shen dollar. Pa mas informacion sigui Setar su event page riba nos pagina social di Facebook. Ticketnan ta bai ta obtenibel tambe na tur teleshop di Setar. Aruba danki pa hasi nos number uno. Servicio Wendy's completo. Binti 23 ta Wendy's mes. Bon deseo y Pascu, un prospero aña nobo. Aruba danki pa hasi nos number uno. Wendy's, different inside and out. Nagico ta comparti e magia di Pasco cu su campaña di Santa's Mailbox Raffle. Tur cliente, tur cliente? Uhum, tur cliente di Nagico por participa pa gana premio, incluyendo e premio mayor di gasolin pa henter un aña. Bishita nos oficina na Dakota y participa den nos campaña. Nagico Insurances, fast, fair and always there. Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira Yeah Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira That's right! Den e klima kalor di nos isla Aruba, ya airco na bo kas no ta un luho mas, sino un nesesidat. Ta p'esei mes Daizuki ta bo solushon. E mihó airco na e mihó prijs. Ta p'esei mes unda ku bo bira, aki bo ta mira. Unda ku bo bira ta esun ki bo ta mira. I Airtag so tinele. Ban selebrá hunto un aña kaminda nos ta yama danki pa e konfiansa ku abo, nos kliente, a pone den nos. Komo bo provedor di konekshon, nos ta sigui hasi nos máksimo pa e ta posibel pa Abo por kompartí amor i felisidat sin limitashon di distansha. Un isla chikí ku konekshon mundial. E mihó konekshon pa laga bo sinti bo konektá. Djis sa ku nos meta ta pa semper nos stay den bo momento di nesesidat. No ta importá e dia, e ora o e momento den bo bida. Pues, e aña aki nos kier yama abo danki. Felis dianan di fiesta! Bo meresé e mihó den bo kas. Mas kalidat, mas protekshon ku produktonan di Antillian Soap Company. Mas konsentrá, mas efektivo i mas freskura ku un aroma mmm. Ku produktonan úniko di Karibe pa mundo. Duna bo famia y bo cartera mas calidad di limpieza cu productonan di Antillian Soap Company, the best in class. It's a Christmas wish for all of you Get a no fee loan from RBC It's true. E Pasco aki bo deseo por bira realidad. Cu un prestamo sin gastonan adicional di RBC, lo bo tin cinco oportunidad pa gana te hasta 5000 dollar It's a cash. Christmas wish for all of you Get a no fee loan from RBC It's true. Pa mas informacion subi rbc.com slash Caribbean slash Christmas cash, suheto na criterionan normal di prestamo, condicionnan ta aplicabel. Ta un bendishon pa yega un edat mas avansá. Pero tin biaha nos por sinti soledat i no ta fásil pa sosialisá. Pero awor semper lo tin un persona ku t'ei pa bo. Yama un 25, telefon pa adulto mayor, i laga nos ta un orea pa skucha bo. Yama un 25 ku pregunta manera, Unda tin aktividat pa adulto mayor? Kon mi por kombatí insolashon? Òf simplemente pa un kombersashon ameno. Yama un 25, telefon pa adulto mayor. Un felis merdia Aruba, un bon bini den e noticiero di Enfoke. Awe nos ta riba djaweps-onan, djaweps, djaweps. Djaweps nos ta awe y nos ta kla pa kuminsá ku e noticiero, grandiciendo Dios pa un otro dia. Pidiendo Dios forsa pa ese dia ku nos tin nos dilanti. Un bon apetit si bo ta bay kome, un bon probecho si bo a kome kaba. I Red Fish ta warda bo awor aki. Bin kome na Red Fish, brother. Bin saboria un bon piská ku nan tin pa bo. Nan tin un krokèt di piská, nan tin mochi di jampou, nan tin piská kòrá hent'é. Tene, piská dushi sabroso ta loke nan tin pa bo awor aki na Red Fish ku ta keda na Orange Plaza. Anto nan number di telefon bo por yama pidi tambe na 280 66 66. Aruneis ta keda den Lifeng Supermarket, e ta keda den Calle Betico Cruz, pasa Pump Station, na man robes bo ta haya Lifeng, den dje bo ta haya bo cuminda no awoki na Aruneis no, bo dilanti, mane mane bo ta mira riba pantaya aki, asina bo ta mir'é den e glas y bo ta bisa nan name esaki, name esei, nan ta sak'é pone, e cumindanan ta cuminsa na diesun sinkuenta, diesun sinkuenta pa e cumindanan e ta cuminsa. Wendy's tambe ta warda bo, nan tin nan baked potato, galiña hasá, sandwichnan sabroso i tambe salada. Ke men pasa Wendy's, e drive-thru i restaurant di Wendy's ta warda bo wor aki. Kowloon Restaurant ta restaurant chines. Ey, esun mas popular na Aruba. Brother, nan tin un kuminda masha dushi mes. Hopi sabroso mes nan kuminda ta. Bo ta haya wonton soup, bo ta haya pork chop Chinese style, roast chicken Chinese style, bo ta haye ku batata, ku aros blanco of bo ta pidi un bowl di fried rice y lag'é sali ku batata si bo ta desea come asina. Tambe nan tin steak a la parrilla, chicken a la parrilla, calco a la parrilla, hopi sabroso mes. Bo ta haya tambe 20 30, mi ke bo purbe, si bo ta gusta un garlic sauce pica ku poko mix di carne den dje no, tremendo. Bo ta pidié ku batata anto un bowl di mix fried rice den banda. Ku ei ta tremendo. Men, esei ta Kowloon ku ta warda bo, 582 49 50. The Grand Fish Seafood Restaurant ta keda na Coral Plaza. Number di telefon 280 15 15. Nan tin bo kuminda ta warda bo, bo special. Bo ta haya bo sopi, anto nan a prepara dos kuminda kual un di nan bo ta eskohe komo parti di bo special. I nan tin un menu tambe di seafood. Nan tin piská di plato. Fresco pa bo saboreá. Nan tin filet di pargo. Tur esei nan tin pa bo aya na The Grand Fish ku ta warda bo n'e momentonan aki. Subway! Ey! Subway! Eat fresh! Eat healthy! Subway ta warda bo n'e momentonan aki tur kaminda rònt di nos isla ku nan wrap, nan sòp ku ta bini den diferente tipo di pan hòrná den Subway i tambe bo por haya bo salada. Café Marilí ta cumindanan Arubiano crioyo stobá, lengui baca, cabrito stobá, carni stobá. 583 1889. Marina Pirata ta warda bo awe seis or. A punta Ricky awor si e tin e siboyo sabroso. Ma cabi app, e contestame ainda, pasobra mi Ricky ta na soña ainda. Ricky, bo tin e siboyo? Pasobra mi brother Ivan Flanihin, ami tambe. Nos ta gusta bai bandanan pa nos saboreá e siboyo ku e pan di garlic. Anto un five star soup ku e pan ku garlic ei ku e piki siboyo. Anto e sòpi riba mesa, e five star soup ta kompleto. Koi mi ta bisa bo ta tremendo. Baha bon. Marina Pirata nan tine, bai purb'é. Seis ora nan ta habri awe, tende? Aruba su loteria ta keda parti plaka pa e pueblo di Aruba. Aruba su loteria ta keda parti plaka, anto mi kier a bisa bo ku e loto di dia su jackpot awe a bira 51 mil florin. Pa djabièrnè awo bo por gana 410 mil florin. Djasabra awo bo por gana 210 mil florin ku e loto 5 pa djasabra. E kampaña di Kachi Kachi Christmas Edition ta on. Bo ta kumpra bo weganan di loto den luna di desèmber i bo ta partisipá pa bo gana mil florin tur dia ku e Kachi Kachi Christmas Edition. Tambe, si bo ke gana plaka ku Instacash, bo ta hung'é na bo rebendedor preferí i Einan me machine ta saka si bo a gana si of no. Bo no mester wara sorteo. Kòrda hunga bo Multi X, e ta kosta outomátikamente mesun suma ku bo a hunga riba Lucky Tree of Katochi i bo tin chèns di multipliká bo premionan. E Marichi Printing, Marichi Printing ta warda bo, kòrda bo Marichi Printing ta e kas di imprenta di shirt na Aruba. Nan tin e kantidat di shirt ku bo ke, kolor ku bo ke, Size ku bo ke i nan ta pone loke bo kier riba bo shirt. Esei ta nan Marichi Printing. Nan number di telefon, skucha bon, ta 586 8989. Esei ta e number di telefon di Marichi Printing. Eden Garden Coffee House ta keda na Piedra Plat. Mi kier a bisa bo ku Eden Garden Coffee House ta habri shete ora i mei. Nan tin un tremendo koffie, dushi desayuno. Tremendo servicio, awo merdia nan tin lunch tambe, cumindanan sabroso. P'esey bay Eden Garden, bay saborea bo cuminda, bebe bo koffie, bebe bo te, topa cu hendenan, combersa un rato. Nan tin hasta un seccion priva pa bo tene reunionnan y nan ta sirbi bay nan tambe. Tur esey na Eden Garden Coffee House. Hardcore Fitness Center ta keda na Cerro Blanco. Bo ke haci ehercicio? Awel ainda bo ta na tempo pa bira miembro y habri 2024. Hasiendo ehersisio na Hardcore Fitness Center. Nan ta habrí for di trempan sinkor di mardugá pa abo por hasi ehersisio i te ku dies or di anochi. Sha Wilson Moore, Abo ta un hende ku kier tent glas di outo, tent glas di ofisina? Bo tentnan di outo a bira bieu mahos? Nos ta ranka tent pone tent nobo. Esei ta na Sha Wheels na Tanki Flip, 737 39 39. I tambe nos ta bende bo seat cover i stuurwiel cover. Adultonan mayor ta haya extra descuento. E pensionado ta haya extra descuento. Cerbes Balashi! Nos cerbes nacional. E cerbes di tur ocasion. E cerbes pa bo celebra Pasca i Aña Nobo. Pa bo brinda pa un Aña Nobo cu e bo cerbes nacional. Tapa cora. Cerbes Balashi. Lucha Towing ta tackle bo auto. Nan tin servicio di forklifter y truck pa mudamento. Laboratorio Familiar ta un laboratorio acredita cu normanan internacional. 583 14 15 ta e number di telefon. Carniceria Central, Carni fresco pa asina bo prepara bo cuminda pa bo yama Spit Andrade bin come na bo cas. Esey ta na Carniceria Central. Nan tin bo carni fresco schuin tegenover di Misi Playa. Carni porco fresco matá na Aruba. Carni porco fresco fresco. Pa bo prepara bo cuminda. Carni cabrito, carné, carni pa sopi, galiña, carni baca, carni cabrito, tur cos nos tin. Nos tin pechi galiña. Nos ta bende pia di galiña cu weso y sin weso. Tais cu weso y sin weso. Chicken wings. Tur esey nos tin pa bo aya na Carniceria Central cu ta warda riba bo. Wind Creek, Crest del Seaport Casino. Esaki ta e casino cu abo por hunga bo wega di mesa y bo wega di jackpot y gana placa sigur. De Olde Molen, De Olde Molen ta warda riba bo tambe, kòrda bon, De Olde Molen ta warda bo awe pa bo selebrá, pa bo disfrutá te ku tres or di mardugá, di mardugá. I den wikènt te ku sinkor, seis or. Nan tin un trùk dilanti Olde Molen, De Molen Truck yama esaki. Akinan bo ta haya dushi sandwich, dushi basket, tur kos nos ta prepará ei mes. Bo ta warda nos? Nos ta abri te ku kuator den siman, te ku kuator. I den wikènt nos ta abri te ku seis or, shetor, pa bo pasa dal bo kuminda sabroso aya n'e trùk di molen. Food Fair di Birkenstock, sandalianan konfortabel, e kadoubon pa bo regalá bo ser kerí, bo ta busk'é na Birkenstock Store òf tambe na Backstage Salon. Ey, riba Edge Smith Boulevard, einan e ta situá. Food Fair di Birkenstock. Kumpra bo sandalia klásikonan di Birkenstock. Tambe, La Moderna, pakus di pueblo! La Moderna ta e pakus di pueblo! Nan tin paña pa henter famia, tende? Habri aña ku paña nobo! Selebrá Pasku ku aña nobo! Bo tin flus pa e muchanan, kamisa pa e muchanan. Sí, dashi pa bo yu hòmber. Bunita flus! Bai buska di bo na La Moderna. Pa e damanan di mes, nos tin kosnan nèchi nobo pa bo. Sapato tambe nos ta bende pa hòmber i muhé i pa mucha. La Moderna pa kus di pueblo. Do It Center, Camacuri, Sabaneta y Super Do It Center na Shaba cu hasta tin un supermercado. Bo ta buscando material pa instalacion di coriente, basa un bijbouw, bo mester breaker, stopcontact, switch di luz, tubo, kabel, yega seca nos brother. Bin seca nos na Do It Center. Nos tin tur cos pa bo. Y si bo ke haci algo cu tin ke ber cu carpinteria, palo, etc. Nos tin tur e materialnan aki pa bo. Bin na Do It Center, laga nos drecha bo kos pa bo. Ya? Un bintisinko ta e number di adultonan mayor. Numbernan, number di adultonan mayor. Kaminda ku e adultonan mayor por yama, kombersá un rato i haña sa unda tin aktividat pa nan tambe por selebrá i gosa ku nan edat respetá. Winton Home Center, Akinan ta kaminda ku abo por kumpra tur e mueblesnan ku bo mester. Nan no ta sera merdia, si bo tin break awo, yega na Winton, nan no ta sera merdia. I tambe nan ta habri riba djadumingo mitad dia, nuebe pa un. Bin kumpra tur loke bo mester, bin kumpra bo mueblesnan. Paga poko poko riba nan, anto ora bo kabi paga, nan ta bai entrega bo tur kos. Kashi tambe nos tin pa bo, kashi pa bo kamber, kashi pa kashi pa bo kamber. Kashi pa pone den sala, plywood, nos no nos nos ta kama bunita, nos tin. set ku nos por pone den bo kushina, arma bo kushina. Nos por traha un bar di quartz stone, quartz stone, granit of marmer. Bunita! Nos tin e bakinan, e labamanonan. Tur esei nos tin pa bo. Pasa na Wintun. Nos tin tur tipo di weya pa bo bar di restaurant, tur tipo di weya pa kushta tur tipo di kuminda, hermano. Nos tin tur tipo di tayó pa sirbi tur tipo di kuminda. Nos tin tur tipo di glas ku kelki pa sirbi tur tipo di bebida. Nos tin tur tipo di kuchú pa kòrta tur tipo di bèrdura ku karni, fruta. Tur esei nos tin pa bo, bròder. Yega esaki nos ta wintun. Nos ta ei pa sigui sirbi e pueblo di Aruba. Cool Squad ta keda na San Nicolas. Erko bo mester? Erko nobo? Awel bin na Cool Squad. Bo no mester sali for di San Nicolas bin ta playa. Na San Nicolas bo ta haya Cool Squad. Erko nobo bun ey ku ta fria bo mes sa. Kaminda bo tin ku drumi bon skondí bou bo deken. Esei ta e erkonan di Cool Squad. Erkonan nechi. Mi mes a kumpra esaki nan. Kere mi, e erko ta fria bon zuiver. Esei ta na Cool Squad di San Nicolas, Weg Cerro Preto. Einan e ta situá. Candle oil. E mihó azeta, bo ta bo ta buskando azeta, bòter kòrá, tapa pretu. Esei ta candle oil. E mihó azeta pa bo transmission di outo, pa bo hydraulic oil, motornan diesel, motornan two stroke, tur esei nos tin zeta pa bo di candle oil. Den tur supermerkado bo ta haye e mihó azeta, bòter kòrá, tapa pretu. Big Wheel Lottery! Te loteria ku pa dékadanan ta sirbiendo pueblo di Aruba. Weganan di number di katochi, sorteo di diario, Super Four i Super Five. Bekwin Lottery ta paga bon. Wega di katochi, dos, tres i kuater sifra ku premionan bon pagá. Kumpra bo numbernan serka Bekwin Lottery. Ecotec tin bo baki sushi. Nan ta duna bo tremendo servisio. Tene aki, nan tin un servisio zuiver pa loke ta e servisio residensial. Sí, esei ta. Na Ecotec, nan servisio ta zuiver, zuiver mes, zuiver mes. Nan ta pasa tur siman sagradamente kasi mesun ora pa buska e sushi den bo barí. Tambe na Ecotec nos ta hür bo baki grandi pa bo dal un clean up den kurá i rònt di kas. Esei ta Ecotec. Taco Bell! Ey, Taco Bell tin kuater lugá, tres tin drive-thru. Tres cu restaurant ainda, e otro ta bay habri pronto na Palm Beach. Palm Beach awe, pabou di Caribbean Palm Village eynan tin Taco Bell a habri cu su drive thru. Pasa nos drive thru bin saboria bo Taco Bell, bo quesadilla, bo soft taco, bo hard taco, tur esey nos tin pa bo awe. Chalupa, yega, yega cerca nos, bin saboria. Taco, bo ke pasa drive thru, bo ke baha for e auto, awel nos tin drive thru habri na Palm Beach, bisa ka nos, nos tin drive thru na Sasaki, nos tin drive thru na Santa Cruz, nos tin restaurant na Kini Kini Building patras di Corte, restaurant na Santa Cruz, restaurant riba Sasaki, pronto restaurant di Palm Beach tambe lo habri pa e pueblo, pero e drive thru e drive thru di Palm Beach ta habri, bo no mester baha for e auto mes. Men mainta, merdia, anochi, prome bo drumi den bo yapon men bo ta pasa paga na bentana nan ta sirbi bo nau bo kos. Esei ta ku Taco Bell. Alto kar ta warda bo, pasobra si bo ke kumpra auto nobo, un SUV, un auto sedan, of tambe si bo ke kumpra un auto eléktriko, un pick-up di bou, Un van eléktriko di karga òf di pasahero bai aya na Altocar. Bo ke kumpra taira, nos ta pone taira i nos ta balansá e wil. Bateria di outo nos ta bende, nos ta bende azeta. E si bo bira miembro bo ta haya preisnan spesial. Tur esei nos ta hasi pa bo aya na Altocar. Ponton nos ta situá i tambe nos ta situá riba L.G. Smith Boulevard. Anto, scucha, scucha, campeon, tende, e dianan aki e hendenan ta pidiendo pa pisca pa tempera y constantemente campeon ta keda haya pisca. Pasobra e piscadornan local ta zorg pa campeon tin su pisca pa e pueblo. Anto bo ta haya awor aki pa tempera, scucha kico nan tin pa tempera? Nan tin pa bo conofes y picuda, dos pisca cu bo usa, bo por usa pa tempera. E picuda ku e konofes pa bo temperá. Nan tin mochi di piská kòrá. Nan tin dorau, mahi-mahi. Nan tin filet di piská. Nan tin piská kòrá hent'é skamá habrí kla pa bo hasa. Nan tin pa bo, skucha bon, djampou. Jampou! Mero Jampou! Na kampion kòrtá na mochi ku pita kabes pa sòpi. Manera bo gusta pasobra e hende ta gusta na mochi piská, pero nan ke traha un bon sòpi awi playa tambe. I na kampion bo ta haña tur kos. Bo ta haña un siboyo pika temperá masha sabroso mes pa bo saboriá. Mainta trempan shete di mei bo ta yega na kampion bo ta haña bo juice, malta, refresco. Iced tea, pastechi, kroket, hamburger, ham en egg. Esei ta na kampion. Ke men yega saka nos, nos ta warda riba bo. Aruba, eh, mi kier informa bo, bo sa ku tin hende a kasa we, no? Kon por laga? Tin hende a kasa we, anto eh, nan ta riba kaya trempan ta bati bleki. Ha? Asa bo ta skucha sonido live ei. Pone pa mi. Un di sonido, hermano? ¿Ah? Escucha aquí. Asina ta riba kaya we ta capta atencion di tur e turistanan den playa aki pasobra sa aki tin un casa we. Mira ei. Den su SUV el a subi kaya pasobra el a disidí di drenta enlace matrimonial y e kier pa tur hende sa ku el a kasa. Anto asina nan tabata move riba kaya we riba LG Smith Boulevard nan ta ta we Ta move ku e blekinan ki ta zona. Esaki ta un tradishon bieu ku ke Dubai ta aplikabel, diferente persona ta hasié. Pega poko bleki bashí, mará patras dje outo i ta kore riba kaya kasino un sign Just Married. Ke men esaki ta un djesnan ku tabata riba kaya awe tambe a kasa. Un pabien sigur sigur na e pareha aki. Mi sa si ta pareha di mesun sexo of ta pareha di homber cu muher, pero e glas ta preto, mi bo wak pa den auto, pero esaki ta loke ta tin awe, un casamento pabien di pareha cu a drenta enlace matrimonial awe y kier a demostra esaki. Y ya como ke demostr'e riba caya, nos ta pone ariba enfoke pa tur hende mira cu ba casa den bo SUV, bo tabata move rond awe. Pabien. Tambe shownan un rato asina aki. Mi kier a bisa bo ku den oranan ayera, ayera mi min traha, pasobra ayera m'a sali ku mi amigunan Raymond Beslip, ami ku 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 Rudy Kelly, ku Ivan Flanegin, nos a disidí nos ta bai wak poko pikuda fresku. Nos a sali bai pasa kabes, bai te baho, bai bai raspa e pikudanan riba baho. I el a bai bon. Pero bo mes sa, dor ku nos a drenta awa venezolano, abaho ta awa venezolano, E radar di kustwacht ta on. Anto nan a yega mesora riba nos aki. Nan a yega mesora riba nos aki i nan a foi ora sa bafa e kabes kaba nos a mira nan ta bin djabou. Manen ta bisa bala bala weba fo duru duru ta bin djabou den lama. I manen ku nan a yega yega para den banda nan a bisa nos ey nos a mira boso riba radar ta bin for di awanan pa sùit. Si, si, nos tabata bani baho, den awa venezolano. Fei trempan nos a bai, ya bani tres or, cuatro or di mardugá nos a sali bai paya caba. I pa merdia nos a bin bek tera i nos amigunan di kustwacht nos a mira e meneer eh, Flanehin para i na wak nan. Dos Flanehin a topa bote aki. Ata Flanehin na, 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 na stuur di e bote aki na berde, Ivan Flanehin. Anto e gai Flanehin tambe di kustwacht para i nanan ku su man ariba e dak di boto pa e kai na awa. Sa se salanda. Anto e di ku bosonan tabata den awa di Venezuela wor ei. Bos tabata den awa i baho, i ta awa venezolano. I dor ku bos kos ta hot, nan a bisa nos, dor ku kos ta kayente djaya banda pa ki banda, anto e ora ei boso mester bai pasa un kontrol. No ta problema! Nos a habri bai, nan a habri nos tras, i asina nos a nos a a drenta waf. Pa nan listra y tur cos a bay nechi. Duana ta bin, tremendo servicio di duana, tremendo servicio di duana, nan a controla tur cos, controla boto, nan a controla kustwacht tambe a subi a bordo cu tur hende cu santo pasenshi y despues nan a bisa nos dal bay tur cos ta na ordo, dal bay y asina ta, ke men nos a traha limpi, tur hende a traha limpi, duna cooperacion na tur y e personal di kustwacht ta tin dos embarcacion ayera, pasobra ayera mi amigo Jerwin Peña tambe. Nan a hink'é paden tambe. Nos a yega haya mi amigo Jerwin Peña ku Gifted pará paden pero ku un otro metal shark. Men ta dos metal shark ta tin riba kaya, ta tin riba lamá. Esei ke men ku kos ta kayente riba lamá pasobra di pasùit, bo bin di pasùit, bo ta bo ta nan wak riba radar, medio drenta awa venezolano ya kaba nan ta kla ta warda bo pa nan aborda bo. Anto e ora ei korektamente nan a kontrolá tantu gifted di mi amigu Jerwin Peña i nan a kontrolá tambe e boto ku nos a bai kuné baho tambe pa bai ku e pikudanan. Jerwin tambe a bin ku basta pikuda, nos tambe a bin ku pikuda i asina mi amigunan Flanehin, dos flanehin a topa otro ariba lamá i finalmente tur kos a bai nèchi. Tur hende a kumpli, tur hende a kontrolá, hasi nan trabou i kada ken a sigui nan kaminda sin ningun problema. Esei ta nos amigunan di Kustwacht ku a bisa mi ku tin hopi preshon, hopi preshon, pasobra tin hopi kos ta bini di sùit. Mi di si, pero amigunan, nos ta nos ta lokal. Pa komo den? E di si, pero boso a sali for awe Aruba, nos a wak boso riba radar. Si, nos tabata abaho, pero nos a bolbe. Tur kos ta nechi, tur hende a pasa kontrol, tur kos a kaba nechi. Pero mientras tanto, na Parke Arikok, tin poko hende rabiá, ruman. Trahadónan no ta kontentu. Nan no ta kontentu. Aparentemente, trahadónan di vários, un grupo di trahadó, ku hasi binti aña. Hermano, mi a pone un koi nan, wak si bo ta ye pa mi. E Nan a hasi 20 aña di servicio, Pascal. Anto parke decidí di duna nan un bela. Mi sa ku ora bo muri bo ta un bela. Nan ta hasiendo un bela pa bo ora bo muri. Of ora bo bo primer sacramento ku ta bo bautismo nan ta hasiendo un bela pa iluminá bo kaminda. Anto ora bo muri nan ta hasiendo un bela tambe na bo graf. Pa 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 lus pa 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 lusa bo bo destino final. Korekto. Pero aki na parke ora basi binti aña nan a duna nan un pen i nan a duna nan un bela. I si mi no ta hera tin trahadónan ku a debolbé nan e bela Ke pen. Ke pen. Bèk. Nan ta kere, segun nan ta kere ku tur dia trahando den solo kayente i den parke atendiendo ku hende, Nan meresé mas ku un bela i un pèn despues di 20 aña di servisio. Esei ta opinion i pensamentu di e trahadónan. Ami tambe ta pensa meskos. Mi ta kere despues di 20 aña di servisio, Pascal, si abo hasi 20 aña kinan, bo ta kasi yega 20 aña kaba. Kuantu aña nos tin? 25 aña? 25 aña? Well, ora bo hasi 20, mi ta bai regalá bo un pen ku un bela, o hasi bo ta keda kontento. I sa bo djobo kaba ki bo ta hasi kuné? A pasobra una marka, una marka, ma gust'é. Marka, ata bo bela bèki. Ata bo bela. Pero parke djis pensa un rato, duna nan nan bela, duna nan nan pen, pero duna nan un kachikachi tambe no. Duna nan un kachikachi. Mi ta bisa bo ke mester tin un, mester tin un dertiende man. Pero un halve dertiende man no ta kai malu si pa e trahadónan ku a kumpli binti aña. Mi ta bisa bo ta tur a kumpli binti aña. Mi no sa kuantu nan ta tampoko, pero nan ta vários. Pero ku nan no ta kontentu ku nan haña un pèn i nan a haya agradesido pa bo sosten. No pa bo bela. Ata bo bela i ata bo pèn. Bo firma bo kos final i despues tambe bo bela pa bo pone na bo kaha di morto. Pero esei te, pa boso sa na parke ku tin un disgusto chikito, nan no ta kontento. Pero anyhow, nos no ta rabia ku bos nan, pero lo ta bon si pa boso evaluá ta un rato. Ainda ta na kaminda, promé ku Pasko, promé ku Aña Nobo, san ata boso envelop aki pa boso nan selebrá boso binti aña trahando akinan. Sikiera un halve der, un halve dertiende maand, un halve maand, lo keda kontento, ya. Na Saba, Paskel, tin un situashon tambe poko fastioso, no? Sí, tin un situashon poko fastioso na Saba i laga mi wak kinan pasobra mi tene kinan tambe. Aparentemente gobièrnu a kumpli. Gobièrnu a kumpli. Gobièrnu a kumpli. Mi wak paso. Gobièrnu a kumpli i úniko kos ta ku na Saba aparentemente tur kapitan a bula for e barko. E barko awor ki ta sin kapitan. Dikon? Nan ta bisa mi, Saba atrobe. Minister Ursell Arends a manda e plaka pa Saba pa paga e rechttrekking, dus kos ta bon enkaminá. Úniko kos ta ku kantor ta bashí. Kantor ta bashí, ni un alma presente pa depositá e plaka riba kuenta di trahadó. Nan ta vakansi, ziek, non-actief. Ke men ta bisa ku e berekening no ta ful kla, anto e ora ei ta kon e minister por sa kuantu plaka mester manda Saba i e nan ta konsiderá esaki algo di mala fe. Trahadónan ta pidi pa por fabor. Minister, wak bo yama e hendenan aki. Mi sa ku ni abo, Ursel, ni Alex Schwengle, ni. Dangui. Ni Dangui, bèrdat? No lubidá. Ni tampoko Richard Visser. Richard Visser. Por a kontrolá e kos aki. Mi no sa si abo por bai kontrol'é. Abo ta hasi bo bèst si, pasobra ya e salario bo a pas'é, bia pasá, bo a bolbe pasa esaki tambe pa rechttrekking, pero te ainda trahadó no por kobra. Awor no tin hende trahando, e ta manera un barko awor aki sin kapitan, sin matros, bayendo. E úniko matrosnan ta e trahadónan. Pero esnan ku mester na kabes, e kap, e, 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 kon ta bisa, e, e, e kopilot ku e pilot No tei. no tei. E avion ki ta bulando awor aki danki na e stewardessnan. Manda di papia, pa bo komprondé. Pero nan ke kobra nan plaka, nan ke na rechttrekking pa fin di aña. Tin hende mester 300 mil lelo. Plaka bruto. Wel, gobierno. Depende kuantu aña bo traha. Awel, shon, bo ta kobra 300 mil, bo ta bai kobr'é. Pero si bo haya 100 mil, bo mester keda kontento pasobra gobierno, gobierno, gobierno ta bai hap kasi ful e plaka ki tin bo. Belasting. Belastro. E belastro. No bisa niun hende, pero mi djis pa bo sa. Pa ora bo haña, bo ta Mas mira bo pay haña. slip di treshen mil, pero por ta si bo haña shen mil ta hopi. Mi tin un amigo ku a kobra, Pascal, mi tin un amigo ku a kobra un bonus, mi ta saka dje antayera, el a, e di ku mi speed, mi a kobra un bonus di bintisinko mil lel. Olo. E ta, e ta un funshon alto. E di ku, e di un sektor priva, no? E di ku mi speed. Bo mester, e ta, e ta, e ta rabia masha. E di ku mi a kobra bintisinko mil lel, no, mi a haya un bonus di bintisinko mil, anto mi a haya shete mil. Nan a hap diesocho mil na belasting. Mas bo haya, mas nan ta hap. Eso se, mi tin ku ta doló si, anto e hopi a kumsa zundra prome minister. E men, e di ku ta abuso. Pero no ta nada, el a bisa mi, no ta nada, pasobra mi ta kohe bek riba dividend. Ami no sa pasobra mi ta fiskalista, mi sa kon e koe ta traha, mi ta ekonomista, ke men, pero asina e situashon ta, ke men esun ku ta sperando trece mil euro mane Pascal a bisa, bo prepara pasobra bo ta bai kobra i bo ta kobra bon, pero bo ta kobra hopi menos di loke bo a spera, is pa bo sa. Pero esei ta na Saba ku tin un situashon poko fastidioso andando na e momentonan aki. Ke men e plaka tei, pero no tin un hende pa bisa. Aparentemente Speed e berekening ku Saba a hasi, ku Saba a manda pa Minister Ursula Arends no ta kuadra. Ke men e nan asina ta bisa. En falta un aña, falta dos, mi no sa. Anyhow, pero kon sa kobra loke tin ruman, pasobra si no bo ta pompa. Pero e ora e koi ta bai fout. Pasobra bo ta kuminsá duna kachi kachi, duna un pida, esaki ta sin konta tal suma, esaki ta sin konta tal aña, e no ta bon. Mester duna e suma kompleto. I aparentemente, Speed, awor ki Ursel Arends a solushonando e problema aki, tin un otronan, otro trahadó ku ta hasi beroep riba un promoshon ku nan ta wardando for 2002. Ke men tin un otro grupo ku tambe ke rechttrekking. Anto yori bo no ta keda kla nunka. Dus einan, einan e problema ta awor i den e 48 trahadornan, 48 trahadó tin ku parti 3.3 miyon florin. Den e 48 trahadónan aki, tres a fayesé kaba. Ke men ta su Na wara te muri. Na wara te muri, nabestaanden, nabestaanden. Anda yesi? Herederonan si, kasá, yu, nieto, mi sa. Nabestaanden ta bai kubri, kobra e plaka ku ta destiná na papa òf ta na mama. Esei no malo si, no? No, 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 ta malo, pero pa bo mira, manera bo bisa, nan a warda asina tantu ku kurpa no a wanta mas i nan a bai sosegá. Pero nan famia òf nan nan herederonan, pa usa e palabra korekto, lo bai tuma i heredá e suma di plaka aki, tres di nan. E resto di 45 persona lo tin ku kobra, e no ta e no ta un e no ta un un fórmula fásil bo ta bisa pasobra awel 3.35 mion mi ta dividié den 48, no, asina ta bai. Ta depende kuantu aña, depende ki funshon, depende kuantu kon largu, etcetera. Dus e tin diferente komponentenan pa bo yega na e suma final. Na final e ta 3.3 mion. Un suma kuantioso. Esaki ta salariering, salarionan ku no tabata na na òrdu, ku gobièrnu mester drecha. Trek recht. Trek recht. Rechttrekking nivo tres mi ke sa. Esaki tambe de facto ta un discusion di hopi aña entre e sindicatonan SEPA y ABV. Dado momento ABV tin hopi aña ta representa Saba. Segun mi na 2021, si mi ta ekiboká, SEPA a gana. Um, nan saka ABV afó den un, un, un um, komo ta yama e koi? Nan ta konta ken tin mas sosten. Referendum? Referendum. Um, SEPA tin mayoria nan. Aha. E, e momento ei, no? No sa si tin ainda, pero e, na 2021 nan a gané. Tambe riba e asunto aki di di rechttrekking. Dus SEPA bisa, ey, ami si ta bay fix'e pa bosnan. Teoria e koke ta un problema. Pero segun mi nan ta esunnan ku mas leu pasobra minister mes a admiti ki nan ku nan ta na mesa ku SEPA, SEPA tin e representashon mas grandi. Sey Pero mi ta sinti ku minister no ta no ta bon ku ABV. Tin un keskes entre Gina Maduro ku Ursula Arends. Kòrda Gina Maduro ei bisa, schoenmaker blijf bij je leest. Anto, segun mi minister Arends no a. Gusta. En gusta e proverbio, e dicho ei, pero bon, bo bo bisa ki bo ke di Gina, pero ta un nurse, no? E ta un nurse profesional, ta hende ku ta traha den eerste hulp ta, na eerste hulp ta traha, SCH, i i e sa su e sa su stof, pero ta mira tambe ku poko dia ta tin un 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 protokòl den kuido. Dus tur hende den kuido a sinta na mesa pa definí un kon ta traha. Anto ABV ta for di e deal ei, for di e reunion ei. Dikon? ABV ta representá trahadornan di hospital, di Saba, di Respaldo, di IMSAN. Tur kaminda. Ke men a base di kiko di di Laboratorio Nashonal tur. A base di kiko Ba laga nan afó. Ke men e ora in dado momento ABV ta sinti ku tin algo manera personal. Nan ta gust'é, tin algo. Pero ban mira na unda e koki ta bai yega. De facto e bo por bisa kibo ke di Ursel, minister Ursel Arends a kumpli. El a el a nan a bai guera ku otro, nan a bai te korte, pero dado momento mester a paga. Awor e minister a paga. Pero ABV su director, su personal administrativo, financiero, nan no t'ey. Ami lo bay casi Remo Kok trankil. Paso, bon pasa e koki. Porque mi trahadornan wara añas. Hende a muri wardando pa nan rechttrekking. Awor cu Ursula Arends a pasa pa e placa, e ta riba cuenta di di Saba, awor colectivamente boso tur a dal AO, vakantie, non-actief. Dies pa no paga e trahador, esei ta mala fe si. E ora bon pa culpa e minister. Ta bosnan ta mala fe den Saba. Bai cas di e president. Bai su cas, claro. Claro, bo tin mi cen ruman. Bai su cas, bai bai unda nan ta. No laga nan laga bo sinti aki, pasobra e trahadornan ta bai sali afo. Esei ta pasa. Pasobra awor papia su malo papia su bon, minister Ursula Arends a paga e placa. El a banda bisa si cu ta met behoud van alle rechten, ke men voorbehoud di tur su derechonan, cu si mañan resulta den un caso den corte of algo, cu gobierno a paga, pasobra gobierno ta bisa el a paga rechttrekking caba, Saba ta bisa cu no. Pa evita mas problema minister a dicidi paga e rechttrekking, mientras cu ta investigando ke tu bay. Si den pasado ta paga caba of no. Pero segun mi minister Ursula Arends a caba cu e no pague nunca. E no, financia. E ta worde bira minister. Financia no a pague nunca. Of financia no por prueba cu el a pague. Pasobra masha facil toch. Si ami bisa Speed, m'a pasa bo shen florin. Mi ta bay mi cuenta di banco mi ta aki. Tal dia, tal fecha, tal number di transferencia ata aki shen florin. Y Speed mester tene riba su cuenta. Mi no por bis'é m'a paga bo y mi no por prueba ki dia, ki ora e suma. Mi no ta mira dikon tin un diskushon mes. Ke men finansa sa masha bon ken pag'é. En todo kaso e no a pag'é ku e instrukshon ei. Pasobra mi por pasa speed hopi biaha shen florin. Ta ora mi pasa un shen florin skibi riba dje esaki ta pa pago di e fiansa di biaha pasá tal dia. Mi por bisa mi a paga e shen florin bèk. Foral ora ku tin mane saba ku gobièrnu ku tin hopi transakshon ta bai bin. Bo tin ku duit an, bo tin ku splika i skibi e pago aki ta pa tal kos. Si bo no pone ku ta pa tal kos, bo no por asumí ku nan a paga bo. Pero awor ku minister a paga, e trahadó ainda no a haña e plaka riba su kuenta. Paso tin mala fe, tin mala fe di parti di e direktor. E gerencia, e e hefe financiero, administrador, etc. Anto mester trek e recht. Pasobra esei tambe ta mala fe. Si ta ta e minister no a paga, boso lo bisa trahadornan bai welga, bai pafó, toch? Awel, awor e minister a paga. Anto awor e gerencia no ke pas'é. Anto yori ken bo ke critica? Minister toch? Ta bo staan tin ku wanta tur e critica no. I boso mester wanta e preshon. Ta p'esei mi ta bisa e trahadónan di ku sali bai para na kas di direktor. Vakansi ta tòg? Bai para na su kas. Bisa, paga mi plaka. Pasobra si tabata e minister no a paga bosnan, bosnan a bai bestuurskantoor kaba. Masha rato. En ta bon si. Pero nos lo sigui e desaroyo aki di serka pasobra tin un malcontento entre trahadornan di e kuater kasnan di kuido di Aruba ku ta afiliá na Stichting Bejaarden Saba, Stichting Algemeen Bejaardenhuis Aruba segun mi yama Saba. Ke men nos sigui di serka. Mientras tanto shownan kòrda ku pa Jumbo Fireworks ta preparando. Mane ku Pasko pasa dia 27, Jumbo Fireworks. Kaminda tabata Bushiri Hotel. Kaminda tin beach tennis, einan nan container ta ku e klapchinan pa bo kumsa apartá bo pa gara. I tambe riba kamin di Tanki Leende, promé ku bo yega retondo pa bo e kaminda, tambe nan ta bai ta situá. Ke men, bo por kuminsá awoki na reservá bo pa gara na 592 6372, 592 6372 i nan tin paketenan pa mucha, pa muchanan por hunga tira klapchi, ah. Amigo, abo ta un tira klapchi? Bisa bo mama ku na Jumbo Fireworks a ta e pakete pa bosnan pa ku no ta peligroso. Pa bo sa. Ke men e pakete pa e muchanan tira klapchi i e pagara. Bo por yama kumsa reserva awo pa bo pagara 592 6372 i hopi flower bed tambe nan tin. Hopi kos nan tin pa bo. Prepara pa dia 27. Anto Digicel tin su ultimo shopping night Paskel. Probechá di Digicel su último anochi di kompra ku ta awe 21 di desèmber. Awe, ku hopi oferta, Digicel lo ta habrí te ku ocho or di anochi ku ofertanan festivo. Ofertanan festivo, premionan fantástiko ku Digicel tin den su kampaña di mas ku 24 mil florin na premio di Pasku ta keda kompañá pa algun tremendo oferta. Tur esnan ku un postpaid plan por skohe un regalo ku su plan nobo i skohe entre 50% di deskuento pa tres luna riba su resibo òf un Samsung A 24 nobo. Tuma nota ku e Samsung A 24 ta spesialmente pa e kampaña aki. Pa esnan ku tin un prepaid Prime Ultra Bundle, data i yamada, tambe tin premio. Aktivá un un Prime Ultra Bundle di shete dia ku yamada ilimitá pa 25 i gana premio. Por hasi esaki fásilmente den e My Digicel app. Spesialmente pa hóben tin un oferta ku niun mayor por ignorá, un smartphone nobo. Aktivá un plan di shete dia òf 30 dia i haña e selular DLS DL4S pa solamente 109. Pa registrá, E hóben mester bishitá Digicel ku un adulto. E tiner lo risibí èkstra data pa TikTok, Instagram, YouTube, WhatsApp i Netflix. Banda di esaki, Digicel tin un oferta riba sim, kumpra un sim pa solamente 26,50 i haña e di dos regalo. Kompartí yamada pa seis luna i risibí dies minüt grátis tur dia pa sigui yama. Tur ofertanan menshoná ta eligibel pa gana premionan espektakular di e kampaña. Nos ta warda bo na Digicel Tanki Leendert awe ku e último shopping night ku ta bai tin. Probechá! Paskel, wou bo bai. So tin hende ta warda bo yaba. Nos ta bai kontinuá, paso tin reunion di par. Ey, bo sa ku bo pas'é ayera, no? Pero Van Heuvelen ku Evelyn, nan ta mane kada un ta papia un idioma, no? Un ta bisa ke otro ta gaña, dus bon. Bon, un ya pasá Evelyn mi a bisa Van Heuvelen den e sala di prensa, e di ku Van Heuvelen, bo sa, mihó, mihó abo papia, so ora mi papia hende ta kere. E ta un mensahe. E ta un mensahe kla. Pa bo mes. Pa bo realisá ku hende ta kere bo. Pero, laga nos skucha un rato kiko Evelyn a tres dilanti, esta Prome Minister Evelyn Wever-Croes a tres dilanti i despues tambe nos tin e reakshon di Van Heuvelen. Pasobra bo mes sa, na Aruba kos ta hopi bon pa ora gobièrnu ke bende su mes. Pa esnan ku ta siegamente kere den nan, ora nan ta bende nan mes nan ta papia di surplus. Bo mes sa, e palabra yama surplus, e yama surplus. Pa un bon mepista komprondé, nan ta bisa nan surplus. Pasobra e bo bisa surplus. Anto e ora ei. Laga nos skucha kon e prome minister mes tabata ekspresá su mes den parlamento, miéntras ku kabes abou, Ursel Arends tabata skuch'é ku masha atenshon. Laga nos mir'é. Basá riba esaki e tabata ta un diskushon basta largo ku a tuma hopi tempu. Anto na final nos a bisa nan, Boso kiko? Anos. tin pura ku e lei akinan. Nos kier pa e diskushon ki kaba, pasobra mi ke bai over na negoshá riba e interes mas abou. Mi ke keda den e e diskushon over di laft. Mi ke bai riba kiko ta e next step. Anterior mi a bisa nan ku Minister di Aruba noodgedwongen, dus obligá, en onder protest i bou di protesta a stem in, a bai di akuerdo ku tuma e algehele PPP verbod den e lei. Ke men nan a pone tres kondishon, nos a bai di akuerdo ku dos promé, nos purba negoshá riba di tres, nos no a logra, pero nos a bisa ok, bou preshon i bou protesta nos ta asept'é. Esei ta lokual ku a pasa i despues mi haña un karta di kontesta masha danki ku esaki nos por biba kuné. Kartanan aki mi ta pone ter inzage, señor presidente, pa parlamentario mes ku ta bisa kinan ken ta gaña òf ken no ta gaña, òf ken ta fadá òf ken no ta fadá, e mes por tuma nota di dje i e por saka su konklushon. Bo puntra mi dikon e sekretario Estado Alexander van Huffelen a deklará na un medio di komunikashon na Aruba ku ta Aruba a bin ku e tres kondishonnan? Mi no sa, señor presidente. Tin biaha mi ta pensa un hende bisa un kos asina talves e no ta dominá e materia, talves e no konosé e doshé, talves e ta simplemente hasi loke e ke hasi. Na fin di dia, Hulanda a reken af ku gobernantenan ku nan no ta konfia dje tantu ei. Dus akinanan ta pa kada ken saka su konklushon. E kartanan ta wòrdu poní ter inzage, anto e ora talves nos por laga e diskushon ki drumi tambe, anto nos bai papia di bèrdat riba e kontenido di lokual ta trata laft, supervishon i finansas general di Aruba. Esei pues ta Prome Ministro Evelyn Wever Croes den su declaracion duna na den Parlamento di Aruba su disertacion specificamente durante tratamento di e ley di la. Bon sa ken pa kere maru man. Van Huffelen ta bisa un ko, e ta bisa un ko, e bo tin gana di kere, pero bo sa ku un kaminda e esei no ta e bèrdat. Bo sa ke men papiamentu, un ta tira pa otro, un komprondé. E koe ta hopi laf si, pasobra nos papia di mandatarionan grandi di paisnan importante ku sea no por papia ku otro of no ta komprondé otro of ta tuma pa gaña otro. Pero na final ta ken ta keda e dòm? Nos, e pueblo. Pasobra nan dos un por komprondé otro, anto kiko ta nos awor? Ke men, mi no sa. Sigur mi no sin Van Huffelen tambe, to? Sigur no. Nos a kombersá ku ne na Hulanda, nos tene. Algo así ki. So, Marco bai un dia Hulanda bai busca Van Huffelen riba, riba Evelyn. Imagina, bo la bai, yega merdia, entrevisté, paso mañana mi bek Aruba. Pa bo tin un bisa mas o menos ku nos ta tur kaminda i ora nos mester un hende nos ta bai busk'é unda ku ta. Nos ta krusa Oceano Atlantico pa bai buska Van Huffelen mi bek. Awel, Marco a tin un afspraak, el a yega, el a yega kasi merdia, Dos or su afspraak ta, el a koe trein di Amsterdam pa Den Haag, bai un rato banda di Binnenhof, topa kuné, entrevist'é, wak e pida patras ei, esei ta e entrada di Binnenhof, wak patras ei bo ta mira trai su lomba manera un pida habrí ei, esei ta e entrada di Binnenhof. Anto einan el a kombersá kuné un rato. Laga nos skucha un rato. Esei ta Mauritshuis, no? Laga nos skucha un rato. Marco, kon a bai, yòmber? Kon ta ke friu? Bierna aki na Den Haag mi a aprovecha pa pasa mira kico tin di lo ultimo relaciona cu e Rijksministerraad, e ultimo por cierto di aña binti bintitres. Den transcurso di e siman cu a pasa nos por a mira cu tabata tin diferente atakenan di parti di locual ta Premier di Aruba Evelyn Wever-Croes unda a menciona pues cu e Staatssecretaris Van Huffelen no ta domina bon locual ta e materia, locual ta su dossiernan y kisas hasta e no ta bon informa. Naturalmente Nos a bin rete na Rijksministerraad aki na Den Haag den en Binnenhof, asina aki nos puntra e staatssecretaris mes kiko e ta haña di locual ta e acusacionnan aki lantá door di Prome Minister di Aruba. Nou, wij zijn met Aruba goed in gesprek en we hebben daar niet in de ministerraad, in de Rijksministerraad nu over gediscussieerd. Ik vind het belangrijk en daarom is er natuurlijk ook toezicht, zowel op Nederland als het gaat over onze begroting en onze discipline daar op en ook op, in de landen op het, in het Koninkrijk. Ja. En de CFT oordeelt over de suppletoire begroting. Heeft u deze rapport meegenomen en gelezen? En maakt u ook zorg over de dingen die nog niet in orde zijn op de suppletoire begroting? Nou, ik denk dat het CFT een heel goed advies altijd geeft aan de landen in het Koninkrijk om iets meer te zeggen over de vraag van wat moeten we nou doen om onze financiële huishouding te versterken. En dat zit vaak in bijvoorbeeld verdere investeringen doen. Dat zit in het zorgen dat je een goedkeurende accountantsverklaring krijgt. Eh, dat je werkt aan hervormingen. En eh, dat doet het CFT natuurlijk eh, iedere periode en ook weer op deze begroting. Bo puntra mi dikon e sekretario di Estado Alexander van Huffelen a deklará na un medio di komunikashon na Aruba ku ta Aruba a bin ku e tres kondishonnan? Mi no sa, señor presidente. Tin biaha mi ta pensa un hende bisa un kos asina talves e no ta dominá e materia, talves e no konosé e doshé, talves e ta simplemente hasi loke e ke hasi. Maar u beheerst wel de, de materie, de, de dossier. Ehm, ik denk dat ik eh, goed word geadviseerd en ik, eh, ik ben ook goed op de hoogte van wat er gebeurt. Ik vind dat ook belangrijk en ik vind dat ook belangrijk in de gesprekken die we voeren met, eh, met de landen. De laatste Rijksministerraad van deze jaar, ehm, nog enig nieuws? Nou, het was eigenlijk een vrij korte Rijksministerraad. We hebben een aantal verdragen besproken. We hebben het gehad over het jaarplan voor de kustwacht. Zoals u weet is Nederland heel nauw betrokken bij de bescherming van de kusten van de landen en de eilanden in het Caribisch deel van ons eh, koninkrijk. Ehm, en er is een benoeming geweest voor de Integriteitskamer van Sint Maarten en die zal eh, binnenkort ook eh, bekend worden gemaakt. Esei ta pues e reakshon di Staatssecretaris Alexandra van Huffelen. Awor bo ta sinti ku kisas e kier a kontestá, pero e no kier a kontestá. Naturalmente paso e tene lokual ta e tono di e negosiashonnan den kisas mihó òf buena fe. Sin embargo, e ta dunando e benefisio di duda na Aruba pa lokual ta ekspreshonnan ku Prome Minister ta hasiendo, pero tambe nos por a mira ekspreshonnan ultimo tempu di e Minister di Finansas ku ta kompará lokual ta e strafrente ku e pasado kolonial asta e sklabitut. Sigur ekspreshonnan ku aki na Hulanda no a kai na bon tera di parti di Hulanda. Naturalmente nan ta purbando nan esfuersonan di keda diplomátiko apesar ku Aruba su polítikonan ta hasiendo esaki poko poko mas difísil pa tene na dje. I esei mientrastanto ku ai den transkurso di e siman aki tambe a huramentá un presidente di Tweede Kamer nobo di partido PVV ku sigur no tin mucho palabranan di gaba nos islanan den parti di Karibe Hulandes. Pues nos tin ku bai mira e situashon sigur aki di serka. E siguiente aña ku ta entrante nos lo ta sigur aki presente den Rijksministerraad pa nos mira kon e negosiashonnan pa lokual ta e Rijkswet Financieel Toezicht ta sigui en adelante. For di Den Haag, Hulanda, ami ta Marco Espinosa pa binticuatro ora dot com. Nos ta e promé den notisia. Masha bon hermano, masha bon. Poko a poko e oliebolnan, ya bo sa. Pero nos ta bai kontinuá ku mas informashon pasobra tur loke tin di aber ku politika tambe nos ta handle aki den Enfoke. I nos tin den studio na momentonan aki Mike Eman, nos a invit'é awe pa bin pasobra e ta manera kore Tres kuater invitashon kaba, pero awe si el a disidí di presentá por fin. El a zeg af tres kuater biaha, pero nos ta invit'é pasobra nos ke tene di dje un ratu ariba kon kos ta kanando den parlamento. I tambe mi mes a kompañ'é den un bishita na Kòrsou ku nan a risibié, nan a invit'é pa un okashon spesial ku tin di aber ku historia, trabounan ku a tuma lugar pa Pa Kòrsou tambe ta bas den su mesun kas ku dòkter Da Costa Gomez ku nan a renobá ful su el a bishitá señor Mike Eman a bishitá gobernador. By the way e meneer nanan bai bèk riba esun patras ei e meneer ku tin nanan ta nos amigo Glenn Welleman. Bo konosé Pascal? E ta ayudante awor aki di gobernador na Kòrsou. E ta e ta ajudant di gobernador na Kòrsou. Mira ei, esaki ta un gai rubiano ku awor aki ta ajudant na e ofisina di gobernador i na momento ku el a mira Mike Eman yega el a rekonosé mesora i i i ya, lógiko mi sal a traha ku bos tambe no. E ta ta un dje hendenan den e loke ta e Arumilnan. El a yuda lanta Arumil i despues a yuda lanta SVT tambe. SVT, ke men i e ta kla pa bin bèk pero e di ora bo bin bèk Mike Mi t'ei. Así ta loke el a bisa. Bo, mi, mi spera ku e koki no barena nada, pero e ku loke nos a bisa. Pero anyhow, kon tal ku e bishita tabata eksitoso, señor Eman, bo wòrdu invitá pa tira un diskurso, e bou tambe a invitá bo pa tira un diskurso na un okashon importante, históriko, kaminda nan a asta hasi señor Da Costa Gomez komo un héroe di Kòrsou. Bo ta t'ei huntu ku señora Maria Liberia Peters. Bo tabata den Parlamento di Kòrsou, bo tabata sega Promé Minister di Kòrsou, bo a presentá plannan ku ya kaba na Hulanda, nan tin un wowo hopi skèrpi riba dje i a papia bon di dje tambe. I na Kòrsou tambe nos a pasa Prome Minister di Kòrsou ora ku el a risibí esaki tambe nan a el a risibí i a komentá mesora riba dje tambe ku e ta un bon idea. Tambe señor Osepa tambe a risibí bo na aeropuerto. Señora Emily de Jong Lage a risibí bo na su kas. I abo tambe, Sweet. El a risibí mi tambe. El a puntra pa Patrick tambe. El a puntra pa Patrick. E di unda Patrick ta. Ora pa pone kuminda riba mesa di biaha el a puntra pa Patrick. Nos a kome dushi kuminda merdia einan den veranda, dushi asina aki. Pero konta nos, un biahe eksitoso na Kòrsou pa kuminsá. Sí, danki, danki Patrick, danki Speed pa e invitashon, danki pa e insistensia tambe. Na prome lugá si si ta permití mi un rato pasobra den e dianan aki nos komunidat a wòrdu sakudí dor di diferente pèrdidanan tòg ku ta personahenan den nos komunidat hopi stimá ku a dediká hopi di nan bida na nos pais den diferente funshonnan. Na prome lugá señor Domi Tromp. Tata di nos colega Marisol Lopez Tromp. Domi Tromp ta un figura politico conoci na Aruba, hopi conoci como un dirigente importante di partido PPA, pero ta bon pa mi ta aki awe pasobra tin un parti di historia di señor Domi Tromp cu a inicia den avp. Si, el a cuminsa den avp, tabata Un militante hopi hoben den avp, el a inicia su carera politico den avp y despues a bay forma parti di partido PPA tambe y hopi aña dedica tambe na desaroyo di enseñansa, hopi atencion pa literatura, hopi atencion pa arte, na e famianan nos palabra di condolencia. Tambe den e dianan aki nos a wòrdu sakudí ku e notisia di un amigo grandi, Joseph Cruz. Joseph ta un taksista, bon amigo i un aktivista grandi di nos partido. Semper den kampaña tin un dia ku ta pone sticker di riba e invitashon pa e taksistanan i e promé outo ku ta para einan semper ku un lealtat hopi grandi pa pone Mike Eman numero un grandi ariba su outo ta Joseph i Joseph ta un gran personahe un bon amigo tambe di Eli Elias Kok ki ora bo invita Eli pa un aktividat di nos partido e tin ku yama Joseph e tin ku haña lift ku Joseph ta un amistat hopi hopi grandi. Famia Simon tambe, Aishel, su wela, mama di Mark, mama di Jessy, mama di Jenny ku a fayesé, ku tambe ta un personahe ku tabata kasá ku un polítiko, ku un kurason grandi tambe pa e servisio públiko. Un otro persona por ta no tanto conoci generalmente pero dentro di nos actividadnan den e chat groupsnan di partido señor Cabichi Maduro hopi hopi dedica semper pa duna su opinion na forma humoristico y señor Cesar Tromp cu ta tata di Vanessa Tromp. Dus nos tin. Den e dianan aki e ta un momento tog hopi doloroso pa famianan semper un perdida pero den e temponan di Pasco aña nobo un perdida asina ta hasi mas doló y p'esey awe tambe nos kier para keta un rato na e personahenan aki pero tambe na nan famia pa duna nan tur e forsa y consuelo cu ta tin di manera cu Fin aña ta yama hopi di nos hendenan serka asina. Na Kòrsou tambe awe a dera un parlamentario, lider di frakshon di MLK, señor Todey. Na Kòrsou nos a haña oportunidat pa para i duna tambe tributo na e kondolansregister di señor Todey. Asina nos ta mira Patrick Smith, nos añanan riba e mundu aki nos tin ku dediká nan ku hermandat i stimashon. Pa nos próhimo, pasobra e añanan nunka nos sa ta kuantu nan ta i ora nos bai nos ke laga atras tòg un dedikashon. Mi ta kòrda un bes mi a bishitá e graf ku e kandela interno di John F. Kennedy, anto riba e muraya na banda tin un dicho ku Kennedy a usa ke ta bisa Here on earth God's work is ours. Ku nos tin responsabilidat pa karga e trabou di Dios den den nos den nos pais pa nos pueblonan. I esei ta algo sigur ku nos ta kòrda riba dje na momentonan asina di despedida. Forsa na e famianan. Un bes mas, danki pa e invitashon. Speed, bo por a kompañá nos en bèrdat pa e mishon pa Kòrsou. Por ta algo ku Speed por ta den humildes bo no a menshoná, pero unda ku nos a yega na Kòrsou, Patrick, Speed, e sintonia di enfoke, mi ta kere e notisieronan na Kòrsou mester ta a basa yalurs, pasobra Ta increibel, bo ta topa cinco hende, tres ta wak enfoke merdia na Corsou. Ke men e concepto aki di splica noticia, poco humor tambe, sin duda a impacta rond den Antillas, bo ta tende na Boneiro tambe, pero a keda asombra unda cu Speed yega nan ta reconoce di biaha. I di biaha tin asta nan ta rekordá algun di su Algun dje pasadanan. di kosnan ku el a bisa òf ku Patrick a bisa. Dus un kompliment na boso. Esun dje parlamentarionan ku a drumi den kamer ta un di nan. Sí, sí. Esun dje habó. Tin hendenan ta asta kòrda e detayesnan di loke boso a bisa riba e tema ei. E tabata un bishita hopi importante. El a inisiá pa motibu ku nos tin un vínkulo históriko ku Partido Nashonal di Pueblo di Kòrsou. Mi tabata na Hulanda ora ku mainta trempan Donny ta bisa mi ta wak e telefon. Ku den oranan di mardugá señora Maria Liberia Peters a yama un rato nos a spanta oranan di mardugá pero e tabata ora mardugá di Hulanda i e ora ei nos a yama inmediatamente bek i señora Maria bisa mi ku dia diesinko di desèmber lo tin e desvelo di e statua renobá di dòkter Da Costa Gomez i nan kier a invitá mi pa t'ei pero nan kier a invitá mi tambe pa ta un orador durante e dia ei. Logicamente esei ta un honor y mi a acepta e invitacion y mi a cuminsa contempla cune un poco di kico mi por delibera riba dje, kico mi por recorda riba dje y e dia siguiente el a yama mi, el a discuti den e seno di e comision y no simplemente ke pa mi ta orador pero ke pa mi ta E keynote speaker despues di locual nos a elabora riba djele. No pressure added pa e momento. Y e momento cu mi a yega Aruba esey ta algo cu mi a comparti den e discurso. Mi tata tabata un gran amigo di Doctor Da Costa Gomez. Patrick mi ta kere sa cu den famia nos ta ocho ruman pero esun mas chikito aki Tin gran parti di e buki, literaturanan i papelnan di mi tata, dus na kas mi tin un sekshon kaminda mi tin tur esakinan. I ma mi sa mas o ménos unda tambe tin e dokumentashonnan di Dòktor Da Costa Gomez ke men mi a buska i algu ku mi a kompartí ku esnan presente einanan tabata tòg tin bes ta mustra ku Destino tin su motibonan pa cual cosnan ta bay manera nan ta bay. E prome buki cu mi a tira man riba dje, ta esaki mi a trece awe pa boso wak tambe. E yama Enkele onderwerpen van staatsrechtelijke aard door Da Costa Gomez. Pero ora mi a habiele, mi a wak skibi aangeboden aan mijn vriend Shon A ter aandenking Doctor Da Costa Gomez cu su mesun anotacion riba dje y su firma. Anto e rey mi a bisa no. E invitashon aki pa bai hiba e mensahe na Kòrsou tabata predestiná hopi aña pasá kaba. I esei a pone ku henter e presentashon tambe bai den konteksto di un sentido di historia kompartí, di emoshonnan, algu ku ta resaltá den tur e dokumentashonnan di Dòkter Da Costa Gomez ta un inteligensia enormemente grandi, ta un persona ku na edat hóben a skibi tesisnan hurídiko na nivelnan sumamente halto, pero un di su tesisnan den añanan trinta a bira na añanan sinkuenta, básikamente e mesun prinsipionan i e artíkulonan primordial di lokual a bira e statüt. Ke un personahe di nos islanan, un hurista, un dòkter, pasobra e ta gepromoveerd, a skibi, no solamente a hiba e lucha pa e outonomia, pero el a skibi tambe e estruktura di lokual a bira e statüt. Su vínculo cu Aruba, locual ta hacié hopi interesante tambe pa nos, apart di tin un respet grandi pa su inteligencia, pa su amor y dedicacion pa su pueblo di Corsou, ta cu Doctor Da Costa Gomez su sentimiento pa pueblonan tin libertad y tin derecho di autodeterminacion no tabata basa unicamente ariba un principio pa Corsou. Den e documentacionnan tambe mi por a haña e mocion di diesocho di maart 1948 di Ronde Tafel Conferentie caminda cu mi tata a entrega e motie pa Aruba haña un status aparte, un afzonderlijke status. Anto e motie ta skibi ingediend door di CA. Eman cu ta mi tata, anto abou ta bisa ondersteund door Da Costa Gomez. Algo cu hopi hende pensa cu por ta ta conflictivo pasobra Aruba ta ke separacion di Corsou, pero e no a mira asina, el a mira cu cada isla tin derecho pa ta autonomo den e constelacion di Reino. Y un otro carta cu mi a descubri den e archivonan ta uno di 25 di januari 1948, esaki ta prome cu Ronde Tafel Conferentie, Caminda Doctor Da Costa Gomez ta manda bisa e minister di Hulanda cu e cantidad di firmanan cu Aruba a colecta pa e Staats Aparte ta impresionante. E ta bisa tot tin 3600 hende meerderjarig Arubanan cu tin derecho di voto y mas di 2000 a firma pa e afzonderlijke status y el a pidi e minister e ora ey pa tene cuenta y mi ta cita locual e ta bisa, Meer en meer kom ik tot de overtuiging dat wij hier te maken hebben met een bijzonder verschijnsel dat een volk met een staatsverband welke streven niet in de eerste en slecht vele jaren geopenbaard heeft, maar een gevoelselement is dat tot uiting is gekomen terwijl niettemin de trouw en de aanhankelijkheid aan het Huis van Oranje en de Nederlandse zaak onomstotelijk vaststaat. E ta bisa, e ta claramente cu tin un sentimiento den e pueblo profundo pa Staats Aparte e Aruba, pero tambe un amor grandi pa e lasonan cu Hulanda y den e contexto aki tambe naturalmente invitacion aki pa bay ta presente y ta parti di un ceremonia cu ta duna reconocimento na e personahe aki, na e mes momento ta duna reconocimento tambe na e lucha di Aruba durante tanto aña. Locual ta Patrick Smit e liña cora cu bo ta wak, nos lo bisa e liña berde cu ta core den e historia comparti aki di Da Costa Gomez y mi abuelo, mi tata, ta den cada tema Bo ta mira ku ta bin padilanti e tema di keriencia, fe, e sentimiento di speransa, dus geloof, hoop i liefde. Geloof, hoop en liefde. Kada bes den e dokumento ta geloof, hoop en liefde. Ke men keriencia, fe, speransa kombiná ku amor ku ta Traduci su mes den amor prohimo. Y esey ta algo cu si nos wak den politica awe, e tipo di guia ey, pasobra tur circumstancianan ta cambia. Tin biaha bo mester un economia mester crece of otro biaha bo mester mas social, pero e guia semper mester ta cu nos ta busca e mihor pa e sociedad, e bon comun, y esey ta algo cu sigur den nan lucha semper a receta cu ta geloof, hoop en liefde. I ta algu ku nos tin ku tene na dje awe tambe, ku nos ta buskando tambe solushonnan pa nos paisnan, strukturanan ekonómiko, strukturanan polítiko, ku no semper tin e rendimientonan ku nos kier pa nos komunidat. Hopi di nos hendenan ta sinti ku nan no ta wòrdu skuchá, nan no ta wòrdu mirá, hopi di nos hendenan ta sinti ku nan no ta kompartí den e bienestar di e pais. Ora bo tende gobierno ta bisa cu tin balance budget of gobierno ta bisa GDP a crece, di biaha bo mente ta cay riba esnan cu no tin forma pa por sobrevivi den e pais y ta pa un motibo cu no suficiente ora cu nos duna contenido na e modelo economico, na e modelo politico, nos ta pone central geloof, hoop en liefde, e bon comun cu nos mester sirbi pa nos pais. P'esei e momento aki di por tabata huntu ku Partido Nacional i un sentimiento ku mi a kompartí tambe pasobra señora Maria Liberia Peters. ta e personahe ku ta karga henter e rekuerdo bunita i tributo aki na Dòkter Da Costa Gomez. Ora bo para banda e señora aki, djis para banda dje, bo ta sinti komo si fuera ku bo ta para hopi serka di dòkter mes. E ta e karisma, e estimashon ku e señora aki ta radia i proyektá pa su pueblo, pa su pashon, ta inkreibel. Bo ta sinti ku bo Bo ta mishi ku un pida historia, un pida destino i pa nos tene ainda rònt di nos asina serka pa inspirá nos i guia nos den sierto sentido ta algu hopi remarkabel i pa mi ta amigo òf bisa studiante mes di e gran dama aki ta hopi importante. Por sierto Diferente di e personahenan aki a bira personalidatnan hopi serka tambe di mi persona. Ya mi tin yen moederfigurennan ku mi ta sinti sumamente honrá di por tin nan apresio i stimashon. Speed por akompañá mi ora ku nos a yega. Promé kas ku nos a para ta di Emily de Jong Elhage. E kalor, e resepshon. Por sierto nan a Punta pa Patrick tambe, pasobra moe sa Speed ke come su so, anto e ta lubida ku e tin e tin amigo. Dus esei tabata parti tambe di e yegada na na Kòrsou. Pa loke ta e programa, Speed a forma parti di dje, mi tin ku bisa ku e resepshon tambe na aeropuerto dor di lider di frakshon di PNP, señor Osepa, un hoben ku mi a siña konosé komo gevolmachtigd minister. E tempo eya den inicio di e Staatsapart di Kòrsou, un persona ku a pasa temponan hopi difísil pa por a atendé ku retonan di Kòrsou na Hulanda i awe a krese bira un lider di frakshon hopi importante pa Partido Nashonal. Dos tema a marka banda di e bishita pa e momento di desvelo di e statua di Doctor Da Costa Gomez ku tabata hopi importante ta ku nos a inisiá un proseso Patrick ku Speed na Hulanda pa pidi atenshon pa dos tema. Uno ta pa nos por yega banda di CFT na un Sociaal Economisch Cultureel Planbureau ku ta wak ku no unikamente bo sifranan di presupuesto Pero wak tambe e situacion socioeconomico, con ta para cu e poder di compra, con ta para cu pobresa, con ta para cu cost of doing business. Nos ta sinti falta di un instituto asina pa balansa e proyeccionnan, pasobra ora un gobierno ta papia di balanced budget y surplus e por confundi henter un pueblo como si fuera cu. No, e ta bon p'e, pero e placa sali di un caminda. Corecto, corecto. Pa empobresa e pueblo, empobrese e pueblo. Pa bo enrikesé bo mes. Exacto. I i se loke Spiritu bisa ta, ora ku nos bis'el e ta sona manera un parti di un politica di debate, pero ora bo bai haña raportnan ku ta bisa bo, tende, tin dos manera ku bo por a yega na un balanced budget, òf tres, bo por djis perkurá pa ekonomia krese bo ta haña mas entrada, òf di dos, bo ta kòrta bo gastonan. Baha bo gastonan, korekto. Esei no ta pasando? No ta pasando, pasobra e e por ehèmpel goederendiensten Ku tabata ta na aña 2017 tabata mas o menos 180 miyon, awe ta kore laba laba na 230 miyon, nos ta bayando di kasi 50 miyon mas. Esei ta easy way pa goberná, ruman. Si, korekto. I bo ta wak ku lokual nan ta hasiendo praktikamente ta just oumentá impuesto, trae otro. E BBO bai di 3 pa 6%, kada por siento di BBO ta trese entre 70 pa 80 miyon florin aden. Ke men, ora bo subi BBO ku 3%, ya ei bo ta papiando di 210 miyon florin èkstra ku bo a haña den e aña ei so kaba. Ke men, a kosto di e kastigo di e pueblo, bo ta perkurando supuestamente pa un un balanced budget i bo ke gaba ku nele, miéntras ku e pueblo no ta sinti su efekto. Anto ei ta unda un Sociaal Cultureel Planbureau, Economisch Planbureau lo sali i bisa, want un rato, Cost of doing business na Aruba ta bira mucho caro, hopi empresa chikito, mediano tin demasiado peso pasobra bosnan ta enfoca locual CFT tin bia ta bisa den un tussenzin demasiado hopi riba lastenverzwaring, empeora e pesonan ariba e negoshonan, pero tambe riba e ciudadanonan pasobra cada peso cu bin ariba e empresa ta wordo traduci bek Tambe hopi bes den e prijsnan i nos ta mira kon por ehèmpel un hende awendia ku tin un salario mínimo tin 1860 florin pero e bestaansminimum ta 2500 i piko ke men kasi 600 florin short un persona tin. Anto saki ta e realidat di e supuesto surplus aki. El a wòrdu saká, ranká for di e sako di nos konsiudadanonan, no solamente. N'e manera di a kita e plaka, pero di e manera tambe di keda sin duna. Pasobra si bo mira por ehèmpel skolnan mester a subi nan skolgeld, pasobra gobièrnu a keda sin duna e kantidat di supsidio ku skolnan mester haña pa nan no tin no di subi e skolgeld na e manera aki. Por ehèmpel empleadonan públiko, maestronan di skol, polis, Douane y tur hende den sociale zaken, arbeid unda cu nan ta trahando, seis aña largo no haña un indexering. Ke ber con bo por bin gaba ariba un surplus cu a bin a costo di kita cen di pueblo y el a bin a costo tambe di keda sin duna otronan cu tin nan derecho. Si awe e werkstersnan no por haña e placa cu nan tin merece, awor e mi a tende cu por fin Saba ta bai haña e plaka ku nan mester haña i ku esaki a tuma muchu tempu tambe. Ke men bo ta mira ku lokual e gobièrnu aki ta hasiendo ta simplemente aruinando e pueblo aki. Anto p'esei nos ta kere ku e Sosial Ekonomisch Kultureel Planbureau ta nesesario i di dos, E tema mi ta kere ku ta akaparando den Reino henter den momentonan aki atenshon. Ta nos a tende hopi diskushon ariba si e interes ta trinta òf kuarenta miyon èkstra etsetera. Lokual nos a planta ta un kos muchu mas amplio ku just e interes. Pasobra e interes si nos a kumpli ku Rijkswet lo en bèrdat a baha. Pero tòg nos tin ku paga sinkuenta a sesenta miyon florin na aflossing. Pa aña na Hulanda. Anto ei ta unda ku nos a bin ku un sugerensia, nos a skibi un nota riba esaki, nos a bai Hulanda, nos a papia ku Prome Minister Rutte, nos a papia ku Binnenlandse Zaken, nos a papia ku kasi tur e lidernan politiko, nos a papia ku hendenan ku tin influensia riba politika na Hulanda i nos a bin ku un proposishon ku manera ku nos a mira a sosodé na Portugal i ku Cabo Verde, ku ta un eks kolonia di Portugal kaminda ku Tabata tin tambe un fiansa, meskos ku un fiansa ku nos a haña di Hulanda pa lokual ta trata e momentonan di Covid. E plaka aki na momento ku Portugal por a kobr'é for di Cabo Verde, Portugal a bisa, imagina bo, pa Portugal ku Cabo Verde no tin ni e relashon estatal manera nos tin ainda ku Hulanda. E ta hopi mas separá, ta mas independiente, pero tòg Portugal a sinti ku e no ta kere ku ta husto pa e bai kobra Cabo Verde e placa aki y nan tampoco kier laga nan cune gewoon pasobra nan no sa con ta use etcetera. Nan a yega na un acuerdo cu ta bay den un fondo ke men tur aña si Cabo Verde mester tin responsabilidad wak pa bo presupuesto tin e placa cu lo bo a paga Portugal e ta bay den un fondo di inversion anto hunto ta dicidi con ta bay inverti e placa aki. Nos ta kere ta un modelo ideal pasobra Aruba ora bo wak su presupuesto Ta resta tiki sèn ora bo koy tur e lopende kostonan ta resta demasiado tiki sèn pa invershon. Semper ku nos tabatin por ehèmpel un FDA, kere señora Evelyn Wever-Croes por ta en mesun site sintá den un un kokolishi einanan. Por sierto kokolishi Ta bedoel ku e ta e ta un schel bèrdat di protekshon, pero e tin un buraku pa bo sali en bes di kuando. E no kier kere manera nan a hala e tapa tambe, pasobra mi ta mira nan ta sali afó. El a bira manera un kokolish será. Nan ta den un kanaster. Sí, e importante ta ku tipo di plakanan asina, Aruba no tin plaka pa traha un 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 edifisio asina si no tabata pa FDA ku nos tabata tin antes ku ta plaka di Aruba i Hulanda huntu komo Fondonan di invershon. Tur kambionan grandi ku nos a hasi den infrastruktura na Aruba, hopi di e invershonnan ku nos a hasi den e produkto Aruba, pero den enseñansa, di akuerdo ku en bes ku e plaka ku Aruba ta bai paga ta bai e ora ei pa Hulanda, e ta bai den e fondo di invershon ku nos ke krea. E otro islanan tambe por gara na dje. Pasobra kada un tin un debe ku Hulanda i p'esei nos a bai Kòrsou tambe i tin ku bisa nos a present'é serka gobernadora di Kòrsou. Ya nos por bisa muchu di e kombersashon ei, tin mesun reglanan étiko tin p'esei, pero nos a present'é i na e mesun momento na e presidente di parlamento i serka prome minister Pisa bon plan ku e tambe kier bai enkaminá den kontakto ku Aruba pero tambe den kontakto ku Hulanda. Ke men nos a pone un base pa un pensamentu ku nos ta kere ku nos por duna un otro kontenido na e pleitamentu ku tin awor ku Hulanda, yega na un akuerdo ku ta benefisiá Aruba i Hulanda i p'esei nos a hasi tambe e trabou di planta e idea aki na Kòrsou, pero tambe den politikonan pasobra ku señora Emily de Jong Elhage tambe a kompartí e idea aki ku señora Maria Liberia Peters, ke men un base hopi amplio nos ta poniendo pa e tema aki por yega. Ku mas fortalesa Kòrsou i boso sa ku nos a present'é tambe den Parlamento. Kiko Hulanda ta pensa? Lokual mi por a sinti di Hulanda, Patrick, ta ku promé kaminda ku a presentá e idea aki tabata na e promé reunion ku mi tabata tin ku e minister di Estado Donner. Donner ta un minister di Estado, e tabata minister di Relacionnan di Reino, e tabata minister di Husticia, e ta un persona ku un amplio trayectoria politico na Hulanda y ora mi a sinti si dje ku e ta kere ku esaki ta un mooie tussenweg pasobra uno ta lokual señora Evelyn a pidi ku ta un totale kwijtschelding ku kai masha malo mes bo papia ku Holandesnan di kuenta kwijtschelding na manera bo ke kore pa bo responsabilidat ke men ya den e ambiente aki kaba di Se ta koi sinbergwensa. Si si korekto i esei asina el a kom over tambe ke men pero esaki nan a mira tambe pasobra Holandesnan tambe sa ku ta overmacht tot a tin ku ku covid. No ta ko ku Aruba mes ta kulpabel pa ku e mester a fia sèn òf algu asina. No tin un pais na mundu ku mes por a finansiá covid. Ni Merka, tur pais na mundu a fia plaka, Hulanda tambe a fia plaka pa por a finansiá. So ora bo dal bo ekonomia sera nuebe luna, un tin yun, so tin biaha mi ta tende si nos mester tin un reserva. Bo por ta un luna di reserva, pero nuebe luna di reserva no ta existi den niun pais cu no tin nuebe luna di reserva. Ke men tur pais a fia sèn pa por a cubri e periodo aki, foral esnan cu a cera nan porta completo manera Aruba a haci. Dus pa nos tabata importante pa por a scucha kico e conseheronan grandi aki manera Donner tabatin di pensa. Anto ora mi a haya e sentimiento cu e ta un pensamento cu lo no cay den mal tera, Ma koe kurashi pa ora di bai serka Prome Minister Rutte, ku no ta e persona di mas fásil, laga nos pone asina, i m'a presentá e idea aki tambe. I esei ta unda ku mi a haña un gevoel ku nos tin ku amerikana. Sobra Rutte ta un personahe ku lo bisa bo di biaha, no, bo sbi sèn, bo tin ku paga bèk, anto e no a duna e pushback ei. I ora mi a bai Binnenlandse Zaken tampoko mi a sinti pushback, un tipo di neutralidat. Mi no por bai bisa aki tampoko ku nan a bisa si, oke mi ta di akuerdo, pero mi konosé, mi tin hopi aña ku mi a manehá e relashonnan aki i mi sa ki ora tin pushback i ki ora no tin pushback i no tabatin pushback. Nunka minda ningun lider polítiko ku nos a presentá e plan aki na Hulanda a pushback. Tin di nan a bai un tiki mas leu den simpatisá e idea, otronan a keda un tiki mas konservá, neutral, pasobra nan ta demisionario, tur ta demisionario, parlamento ta demisionario, gobièrnu ta demisionario, pero mas sinti ku nos tin kaminda di kana. I pa e motibu ei nos ta haña importante ku nos gobièrnu kuminsá atendé ku e tema aki, pasobra nos no ta gobièrnu, nos ta oposishon, nos por tin entrada, pero finalmente ta nos gobièrnu tin ku atendé kuné. Anto mi ta hañ'el sumamente tristu. Mi ta kere un dia hopi skur pa Aruba ku un moshon i mi ta just lesa e dictum so pa bo wak ku no por tin nada pa un partido di gobierno bai kontra dje. E ta bisa besluit bij regering aan te dringen om de regering van Nederland te benaderen met het voorstel om tot een minnelijke schikking te komen waarbij de aflossingen voor de coronalening aan Nederland worden gestort in een Aruba Investment Fund voor duurzame stellen met controle en toezicht in acht te nemen. Mi a entrega e concepto di mi a entreg'é na Marisol Lopez Tromp, mi a entreg'é na señor Mansour y.